Hey!
Allez, allez, Жақындаса жақындасын. Сөйтсін.
Yes! Yes, Kishi! Hold on, hold on, hold on!
Toma, toma, toma. Irmão, sinal. Nossa, o Igor tá vendo. Pode Ne söndünüz?
Қарын ашып кетті тұрады. Хорош!
Ай! Ай! Я, Нуртас! Больше, больше, больше! Я перси сразу, эй! Thank you.
Бәрін ау? Ақын да келді.
Yeah.
Самга чеш. Самга тор. Утан, е, утан. Тум. Шал өртегісі келіп қалған. Бір шал өртегісі келіп қалған. You shot me, then you got me.